Астана Моторс компаниясының құрамына кіретін Lexus Астана және Toyota Center Астана дилерлік орталықтарының қызметкерлері жылдар бойы Toyota Motor Corporation компаниясымен терең ынтымақтастықта қалалық климатпен қоршаған ортаны сақтауға бағытталған нақты істерді атқарып келеді. Бұл тек ағаш отырғызу мен қала аумақтарының тазалауда ғана емес. Сонымен қатар Toyota және Lexus брендтерінің жанкүйерлеріне озық технологиялары бар. Экологиялық таза көліктерді шынында көрінеді. В рамках кампании «Зеленый месяц», ежегодно проводимой официальным дистрибьютором Toyota Motor Kazakhstan, мы произвели посадку яблонь и берез на территории детского сада номер 84. Кавсар, мы хотим, чтобы воспитанники детского сада, жители близлежащих домов и гости Астаны могли любоваться деревьями и дышать чистым воздухом. Бізде бүгін Кавсар балабақшасының маңында тағы да бір әдемі тамаша көгалдандырылған орталық пайда болды. Осы орайда мен өзімнің ұжымыма ғана емес, сондай-ақ Астана Моторс компаниясы ұжымына болашақта үлкен жетістіктер тілеймін. Сондай-ақ сіздердің жұмыстарыңыз алға қарай жүре берсін. Осы жұмыс барысында сіздер де осындай ерекше сауабы мол іс-шараларды жүргізе беріңіздер деген тілектестік білдіремін.